ib zam dab neeg. Yav ntuj qub qab puag thaum ub peb nyob teb chaws Nplog, cov laus thaum ub mas nws nquag nquag mus plob hav zoov, mus yos nas yos noog, nws mus tua nas tua noog, mus zov nploos, muaj ob tug yawm yij ib tug yawm dab, lawv mus zov nploos ces lawv hnov zoo nkaus li dab tsi pheej quaj quaj, ces tus yawm yij hu tus dab laug tias, Dab, koj hnov dab tsi zoo nkaus li dev quaj tom qab zeb tuaj tsis sub koj? Ces tus dab laug hu tus yawm yij yau hais tias, Es koj nyob tom ko koj hnov quaj qhov twg tuaj? Kuv hnov zoo nkaus niag tsov pom txwv quaj nram qab ntoo na, quaj tuj twg lwm. Puas yog mas? Yog mas. No ces ua cas tus yawm yij hlob txawm sis hais tias, xu kauv hais tias, Tsuag, neb tsis los kuv mus los? Ces tus dab laug tias, Yawm yij, koj tsis tsuag tsuag yij hlob wb pais lauj. Ces lawv sib tw dhia los mus ces, dhia los mus ces khiav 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 los txog nram kev, ua cas txawm tsis pom ob lub nyuag qhov muag liab liab nyob tom ib sab ntug kev lawm. Tias ntshe yog dab tsi, yog tsov pom txwv los yog dab tsi ne? Ua cas txawm siv luag hiv hiv lawm? Tsis yog. Ces lawv ntshai ces lawv khiav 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 los txog. Mus ntawd ces los txog tsev ces lawv mas, koj twb tsis hais lus rau kuv, twb tsis hais lus rau koj li, nyias nyob nyias. Ua cas nej mus es nej los txog es nej niam zoo nkaus nej niam chim chim nyias na? Tag kis peb mam tham qhia nej os. Ces lawv mus pw lauj, ces tag kis kaj ntug ces lawv mam tham, tham tham tias, Xyov yog dab tsi hem peb, peb ntshai ntshai peb thiaj tsis no qhia nej. Tham ntawd tag, hnub tom qab ces ob tug yawm yij mus tsev tag ces tshuav tus dab laug nkawd ob txiv tub. Ces nkawd ho mus zov mab, nkawd mus zov mab ces nkawd zov mab ces mab tsis tau los lauj, ces txawm los ib niag tsau ya los ces tus dab laug txawm, nkawd ob txiv tub mus ces leej txiv txawm mus tua, tua tus tsau poob kiag ntawm hauv paus ntoo, twb tsis deb li uas nim no ntshe deb kawg los li tsib dag ntawd xwb. Hauv paus ntoo kiag tus me nyuam mus khaws kab teeb rau zoo li twb tuag rau hauv lawm. Tus me nyuam mus khaws tus me nyuam, ua cas tus me nyuam tsis los li ne, hu tsis teb ne. Me tub, koj ua li cas los es cas koj tsis los na? Ntsiag to. Me tub, los mas. Ua cas ntsiag to. Mus saib seb. Ces leej txiv thiaj mus saib lauj, mus saib na na, ua niag tsau npuav rawv ntawm caj pas, ntshav liab vog. Leej txiv thiaj li mus muab nim no rab niag riam ntaus taub hau, tsau lub taub hau ces muab ntaus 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 nws tus me nyuam tsis sawv li lauj. Ces nws me nyuam tsis sawv li lawm, ua cas los tsis sawv ces muab tus me nyuam puag kiag. Muab tus me nyuam puag kiag ces tus me nyuam ua cas saib, ua tus me nyuam cia li ua nrom ncees ces chim dhau ces muab nws tsau tsoo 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 taub hau ntsoog tas, muab tsuav tsuav ntsoog tas. los tsis zoo siab. Ces cia li muab tus me nyuam ev los txog tsev ces tus me nyuam tuag lawm. Ces leej txiv chim chim ces muab tus me nyuam pov tseg tag. Ces leej txiv chim chim ces leej txiv quaj quaj rau ub quaj rau no lauj. Ces tus me nyuam cia li tuag li lawm. Ces ob niam txiv tsis muaj me nyuam thiab ces ob tug me nyuam nkaus xwb ces tus tub ces tsau mob tom tuag lawm ces tshuav tus niag me ntxhais. Ob niam txiv mas quaj tas zaj tas zog li. No kuv zaj lus nruag ces lus lus tag li no lawm.